Haino hai amchaini lukurokni chubachu bai kaisa Burmese musukno khobwi khungnwi malkhungno kasukha Bakbasa thanani police. Patimung Bakbasa thana Tongchora amchaio. Paithago o khungnwi malkhung tei musukno thanao twlangwi thangkha police. Lai thangnai tangsal hor kuthugo Bakbasa thanani thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani. Tongchora amchai tei khungnwi malkhung bai khe kwbangma Burmese musuk twlangjagwi tongo hwnwi koktwma sokpaijak tongmani hai kheno police saidogwi naitongmungo ongkhormani. Abo hai kheno TR05H1563 tei TR05C1824 marini khungnwi Bolero malkhungno kasulaikha amchaini lukurok. Aboni yagulo koktwma manwi logi logino a amchaio thangwi sogwikha Bakbasa thanani police. Aboni yagulo khungnwi malkhungo nugwi mankha kaisa Burmese musuk. Police no nugwi malkhung sonairok kharwi thangmani koktwma. Paithago manjakmani kaisa Burmese musuk tei khungnwi malkhungno thanao twlangwi thangkha Bakbasa thanani police. Patimungno twiwi chaitogwi naitongmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.